Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no sawv ntxov kuv yuav coj nej sawv daws, kuv yuav tuaj qhib tsob tshuaj uas sawv daws yeej paub zoo, uas nws zoo ntau ntau hom mob rau sawv daws. Rau qhov hais tias nyias nyob nyias los ib rooj ntuj ces nyias paub lawm nyias ib tsa txuj. Tsob tshuaj ntawm no kuj nyias paub lawm nyias hais tias coj mus kho li ub li no, tab sis mas txawm li cas los xij peem peb kho rau qhov zoo xwb, yeej paub ntau ces yeej zoo xwb yom. Tsob ntawm no nws yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws nyob rau hauv peb Hmoob uas ib txwm cog los. Ib txhia tsis paub ces zoo nkaus li kuj yog dog dig xwb na, tab sis tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws li. Tej zaum ib txhia lawv kuj qhia qhia hais tias zoo ntau yam lawm yom, tab sis hnub no kuv yuav qhia txog tus tshuaj ntawm no. Hais txog tus tshuaj ntawm no no ces kuv kuj cog tau peb tsob ntawm no thiab yom. Thaum nws cov nplooj ces zoo li no xwb. Kuj tsis paub hais tias nej tej neb chaw thiab nej yuav muab tsob tshuaj ntawm no lub npe hu hais li cas, tab sis peb tias qaub ntaug no yom. Cov qaub ntaug ntawm no nws yog ib tsob uas zoo tshuaj tshaj plaws li na, tag cov paj zoo li no ho cov nplooj ces liab liab xim liab li no na. Cov nplooj ces nws zoo no yom. Thaum no ces nws liab liab li no, nej saib yog tias liab liab li no ces thiaj yog na. Tuaj cov kaus zoo li no yom. Nej saib cov nplooj yog tias liab liab li no mas thiaj li yog. Cov no ces qhia rau nej paub hais tias koj rau muab pob zeb ntshav siab ntshav qab zib los koj yuav haus yeej zoo na, tseem tias mob kab phob los koj muab rhaub haus, koj khawb hauv xwb na yom, mas hauv ntug ntug kawg nkaus li os. Ces koj khawb cov hauv paus ntug ntug uas cov qhov ntug ntug hauv, ces coj mus rhaub haus xwb ces yeej zoo xwb xwb li na. Kab phob thiab uas koj yog ib tug neeg mob ntshav siab na yom, ces koj coj mus haus yeej zoo xwb xwb li, nws kuj zoo ntau hom mob thiab. Niaj hnub no los kuv kuj mob kab phob kuv kuj haus cov no yom, kuv haus cov no ces kuj zoo lawm. Kuv tus niam tsev los kuj haus cov no nws kuj zoo lawm thiab na. Es kuv twb muab qhia no rau sawv daws kom sawv daws ho paub es coj mus siv coj mus saib, rhaub haus seb puas yuav ntxim, rau qhov tias kuj nyob ntawm qee leej neeg, nyob ntawm cov roj cov ntshav thiab tej tug kuj ntxim tej tug tsis ntxim, tab sis kuv yeej ntseeg tau lawm tias zoo xwb xwb li na yom. Thiab qhov ntxiv uas tshwj xeeb tshaj plaws yog yus ntog tsoo na. Yus ntog tsoo ces coj los qhwv ces ib pob ob pob zoo kiag li lauj tsoom phooj ywg lauj, zoo kiag tiaj cuag dag li lauj. Yog li no kuv twb muab qhia rau sawv daws paub na. Raws li kuv yeej tau siv kiag li los lawm, yog tau muaj li ib vas thiv los ob vas thiv los no, ob vas thiv los no yom. Ces kuv mas yeej ib txwm uas mus ua tsev na yom. Ces peb mus ua tsev ces ib li lawv muab lawv cov uas di box na coj los rau peb ua tsev no na. Ces peb ua na, peb ua ces kuv tseem nqa tau ib daim di box, ib daim av ci ntawd na, ib daim di box no na, nqa mus txawb rau saum lub rooj ces kuv txawb tsis khov na. Kuv txawb tsis khov ces daim di box na poob los mus tsoo kuv tus ntiv taw xoo. Tej rau uas yeej hle kiag tawv ho, zaum nraum no ces yeej hle tawv tab sis mas hauv ces doog ntshav dub nciab xwb na. Hauv ces nws kuj doog ntshav dub nciab xwb ces yog li no mob kawg nkaus li. Kuv ces yeej tshuav quaj tus rau taw los rau pem qaum rau taw uas ntawd ces doog dub nciab xwb, kuv xav tias zaum no ces ntshe ko taw kawg hle xwb ntshe kuv yuav ua tsis tau hauj lwm lawm no na yom. Ces kuv yeej ntoog raug ces lab vaj li thaum tav su na ces kuv ntoog ntoog ua mus ua hauj lwm, ntoog ua hauj lwm ntawd ces tsaus ntuj kuv rov qab los tsev. Kuv rov qab los tsev ces kuv thiaj li paub tias tsob tshuaj no yog zoo rau hom ntawd no ces kuv niam qhia li ntawd os. Ces kuv thiaj li tuaj de tsob tshuaj no na. Kuv thiaj tuaj de tsob tshuaj no. Kuv thiaj tuaj de peb nploog xwb na. De cov nplooj no kiag xwb. Kuv tuaj de peb nploog coj mus tsoo qhwv. Kuv coj tsoo qhwv tas ces kuv pw tsaug zog na. Qhwv tag ces da dej tag os, da dej tag ces kuv tsoo qhwv tag ces kuv pw tsaug zog lawm. Tag kis rau cas ua cas zoo lawm, tsis mob lawm na, zoo kiag tsis mob li na. Ces yog li ntawd kuv rov qab mus ua tsev ib hnub ces kuj zoo li lawm, tab kuj mob tsuj tsawv ho qhov ntshav ntawd ces nws kuj tseem doog tab sis mas kuj zoo lawm. Ces kuv rov qab qhwv ib pob mus ua hauj lwm na. Sawv ntxov kuv rov mus hauj lwm ces kuv thiaj rov muab de peb daim nplooj los rov qhwv ib pob mus hauj lwm. Mus hauj lwm ib hnub tsaus ntuj rov qab los txog ces kuv muab qhib saib no qhov ntshav doog ntawd nws yaj zog lawm. Ho yeej tsis mob li na tsoom phooj ywg sawv daws na, yeej tsis mob li, zoo kiag li, yeej tsis mob li lawm tab sis qhov ntshav doog tseem muaj na yom. Ces kuv rov de kiag ib qho peb daim ntxiv rov tsoo kiag qhwv, qhwv zaum thib peb tag nrho xwb ces qhov ntshav doog ntawd yaj kiag li na, tsis pom lawm, pom me lawm xwb ho kuv tus ntiv taw zoo kiag lawm. Es yog li ntawd kuv qhwv peb pob no xwb ces kuv tus ntiv taw zoo lawm ces kuv thiaj tsis qhwv lawm na. Kuv thiaj tsis qhwv lawm kuv thiaj muab qhia rau sawv daws hais tias kuv tus ntiv taw los zoo lawm thiab tsis tas no tsob tshuaj no ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws zoo ntau ho mob, sawv daws yeej paub zoo tias yam twg los yeej zoo no yom, ces yeej zoo heev na. Es kuv thiaj muab zoo siab muab qhia rau saum huab saum cua no yog leej twg ho ua ub no poob raug es taw yees lauj, raug ncus raug nkaus qaib thos lauj es tsis pom qab muab rau, raug ntiv tes ntiv taw tej, raug ib ce daim kuj xij doog ntshav es mob ces de tsob no mus qhwv na. Tsoo tsoo qhwv xwb na, muab tsoo tsoo kom mos mos ces muab npuab rau ces muab qhwv xwb. Yog ib tsob zoo tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws. Es yog li no kuv muab qhia li no xwb es yog hais tias leej twg ho tsis paub no los ho hu rov qab tuaj rau kuv, kuv mam li qhia dua los yog kuv mam li coj nej mus saib los yog mam li xa tuaj rau nej los tau ib yam nkaus li yom. Es yog li ntawd kuv muab coj los thaij qhia sawv daws rau li no xwb es vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev nyob zoo thiab tsis tas li no thov nej pab koom tes txhawb dej siab caum kuv thiab nias like, koom share, koom subscribe rau kuv thiab koom tiv tam rau kuv thiab yom, es kuv muab tej yam zoo los kuv thiaj tso tuaj nej thiaj tau pom. Yog li ntawd sib ntsib dua na tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws nyob zoo.